ẹ kojú mọ́ ẹ̀yin ará ilé ṣe dáadáa ní ṣàlàfíà ní gbogbo ayé. Ìkànnì Yorùbá Dùn Lédè lẹ́wà níbi tí a ti mójútó èdè. Mo sọ fún wa ní ọ̀sẹ̀ tó kọjá ní ọjọ́ ajé, sọ fún wa pé tó bá di ọjọ́ pé ní a mójútó àpèjúwe consonants ilé ìta bẹ̀rẹ̀ láti ibi ìsẹnupè. Kí ni ibi ìsẹnupè? Ìṣe ẹnu pè. Èyí ni ọ̀gángan ibi tí àfipè àsùnsí àti àfipè àkànmọ́lẹ̀ náà ti pàdé. Kí ni àfipè àsùnsí? Kí ni àfipè àkànmọ́lẹ̀? Àwọn olóyìnbó pè àfipè àsùnsí wọ́n pè ní active articulator, wọ́n pè àfipè àkànmọ́lẹ̀ ní passive articulator. Àwọn méjèèjì ni wọ́n wà láti pè ìró consonant jáde. Lára àwọn ọ̀nà ìsẹnupè, ibi ìsẹnupè ni a ti rí àpèjúwe. Èyí ni pé èdè òkè àti èdè ìsàlẹ̀ ni wọ́n wà papọ̀ láti pè ìró náà. Tí àwọn méjèèjì bá wà papọ̀, kí làwọn ìró tí ó máa jáde? Àkọ́kọ́ ni ìró bí, ìró pí, ìró wí àti ìró kọ́nsọ́náǹtì mí. Àwọn ni àpèjúwe nínú ibi ìsẹnupè. Ẹlẹ́kẹta ni àfẹ̀yìn fètèpè. Àfẹ̀yìn àti ètè la fi mọ́ pé irú ìró kọ́nsọ́náǹtì bẹ́ẹ̀. Nígbà tí eyín òkè àti ètè ìsàlẹ̀ tán bá lẹ́pọ̀, ìró wo ni ó jáde? Òun náà ni ìró fí. Onímọ̀ pé ní ìró kíni? Ìró fí. Ẹlẹ́kẹta ni a fi èrìgì pè. Iwájú ahọ́n yóò sún lọ bá èrìgì òkè. Tó bá ti lọ súnbà, ìró tí ó máa jáde ni ìró tí, ìró dí, ìró sí, ìró ní, ìró rí àti lí. Àwọn afèrègìpè ó ní àwọn tí mo kà kalẹ̀. Eléyìí tó jẹ́ ẹlẹ́ẹ̀kẹta ni afàjà fèrègìpè. Èyí ni pé iwájú ahọ́n yóò sún kan èrìgì àti àjà ẹnu. Ìró tí ó máa jáde nígbà náà ni ìró jí àti ìró ṣí. Ìró jí àti ìró ṣí, àwọn ni ìró afàjàfèrègìpè. Eléyìí tó jẹ́ lẹ́ẹ̀karùn-ún ni afàjàpè. Èyí ni pé iwájú ahọ́n àti àárín ahọ́n yóò lọ sún bá àjà ẹnu. Iwájú ahọ́n àti ẹ̀yìn ahọ́n yóò lọ sún bá àjà ẹnu. Ìró tí ó máa jáde nígbà náà ni ìró yí. Yí oní ìró kọ́nsọ́náǹtì tí ó máa jáde nínú àfàjà ẹnupè. Eléyìí tó jẹ́ lẹ́ẹ̀kẹfà ni àfàfàsépè. Èyí túmọ̀ sí pé ẹ̀yìn ahọ́n yóò lọ sún kan àfàsé, ṣùgbọ́n ìró tí ó máa jáde nígbà náà tí irú ìṣẹ̀lẹ̀ bẹ́ẹ̀ bá ṣẹlẹ̀ ni ìró kí àti ìró gí. Ìró kí àti ìró gí. Àfàfàsé fètèpè. Èyí ni pé àfàsé àti ètè ni yóò máa ṣiṣẹ́ papọ̀ láti pe irú ìró náà jáde. Ìró tí ó máa jáde nígbà náà ni ìró pí, ìró bì àti ìró wí. Àwọn mẹ́tẹ̀ẹ̀ta ni àfàfàsé fètèpè. Èyí tó kẹ́yìn nínú gbogbo ẹ̀ náà ni àfitánnápè. Èyí ni pé ẹ̀yìn ahọ́n yóò sún mọ́ra pẹ́kípẹ́kí láti pe ìró náà jáde. Irú ìró tí ó máa jáde ni ìró pí. Òun ni àfitánnápè. Ìró àfitánnápè. Gbogbo tí mo kà lẹ́yìn ni ibi ìsẹnupè. Èyí túmọ̀ sí pé báwo ni a ṣe ń ṣe ẹnu pé ìró kọ̀ọ̀kan tó ń ṣe ìró consonant. Báyìí náà ni kò jù báyìí lọ. Ṣókí náà ni ọbẹ̀ oge. Èmi ni ti yín tòótọ́, Ismail Daud Eminence. Ìkànnì Yorùbá Dùn Lédè. Ẹ dákun, ẹ rántí subscribe. Ẹ ṣeun.